etmektir. Allah var, gam yok. Allah var, gam yok Halimem. Zor vakitlerdeyiz. Senin de yükün ağırdır bilirim. Bu yük söyletmiştir sana bu sözleri bilirim. Bu gece Alplerle birlikte ava gideceğiz. Allah'ın da yardımıyla bereketli bir av olacak inşallah. İnşallah beyim. Okunuz şaşmasın, avınız kaçmasın. Bereketinize daim olsun. Amin. Biz merak etmeyiz. Sonunda kurtlu olduk ya. Korkulur bizden vallahi. Bakalım onlar karşımıza hangi kılıkta çıkacak. Ya kardeş, hiç kimse asil bir kurt gibi olamaz kardeş. Ya çok yakıştı vallahi. İyi de ne giyse yakışır Bansı Beyrek. He vallahi kardeş, doğru söylersin. Avratsız yiğit mi olurmuş Bamsı Beyrek? Günkut kardeş. Günkut kardeş. Kardeş seni kardeş. Seni tüysüz bırakırım kardeş. Tüysüz bırakırım kardeş. Turgut Altbaşım, bu altlarda terbiye kalmamıştır. Bunlar büyükleriyle nasıl konuşacağını bilmezler. Selamünaleyküm. Buyur beyim, postun hazırdır. Eyvallah. Kurtlar puslu havayı severmiş. Haydi yiğitlerim. Sefer bizim, zafer Allah'ın.